Kumlusudung appíngém odokké ngo, Khirud Patir bí odokké nol. Hello Mising régam appíngém kumríksudung ngo anu video sopé siro ngolu film iro film kangkam gídak video sém skip mapé kalík poto. Sé odokké ngolukké cinema kangkapé gídak sé ngolukké Rohit Doley bí sé kato, kato, kato. Hi guys. Hi guys. Ngolu okolop gídak na ajak lubitokai. Film kangkap gídak, oko dém kai? Miro. Miro dém ai. No kapílo odok gídíko émbomílo potolo dém písa sudun nokké. Potolo sé okko bai luyébon. Potolo sé jitu pídune orogoti bala. Odokké, odokké supak ngolu okai dé ajako poster dém dekai bipé émna médung, Miro cinema dok poster dém katoka. Back camera degel dekai. Sidé sé Miro cinema dok poster dé katoka régama. Sé odokké sé dé kata kokang gída kato. Nolu kangkap gída ei. Gíto, gíto. Odokké ngolukké sidé sé dé ké jior yésin gíngapda. Nolu. Sé ani dung, ani dung ai. Tigap sudak ani dak sé sin odokké ngolukké sé. Jior yé gíngapdung. Kato, kato. Ani dung, ani dung. Odokké sé appíngé gíla gídak ngolu Miro cinema kangkap gídak. I library ngolukké Lepong dolu dé. Ila. So, supak ngolu finally gípítakbong film iko dopé, katoka supak nolum dekai bitiyé, so ngolukké asiyé. Kato. So ngolu, katoka. Odokké supak ngo ticket katipoyé araso. Katoka, katoka. Ngo supak finally ticket ko katipoyé sé ticket counter dé. Morning bikai ticket ko. Ticket morning. Sé odokké ngolukké kai mesin katoka ticket counter pé dung. Ticket counter pé dung. Sé odokké sa. Sida odokké finally ngolukké porda cinema dé biyé katoka. Katoka. Ngo supak ticket ko lapo. Odokké ngolu finally song Miro cinema iko sopé pítobo, ngolu supak alon sin ríksuto, alon sin gídung, sé alon aniko, odokké bulum tatpoyé kapé. Aipé kapé baru, odokké ngo video sém dekai bitín duyé baru, video sém skip mapé katíl dutoka. So, odokké supak ejon dujon pé gíla, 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 supak sété gídubo. Aro gípénam dodang ngo dekai bitiyéku. So, odokké finally. Aro dekai bidé loyé aro ka video sém skip mapé katíl dutoka. So, supak ngolukké sé sin ngolukké film okolop gídung kata lubitoka. Miro film sé aipé kapona gídung. Aipé kapona gídung alone. বহুত দূৰৰ পৰা আহিছোঁ। Supak ngo sé ngoluk dolung sokké bí Tanvi Patir ké okaido channel lo, YouTube channel lo bísin acting idagai supak AP Khirud. Bí ngo ríksuto, ngoluk dolung sokké bísin maje maje ukum sokké gídakkung, supak bí ríksuto. Supak bí maja ko tatpo émna médung. Kai, aila gídung kai. Kumríksudung appíngém, odokké ngo Khirud Patir bí, odokké nol ngo majoko, nol kapé mílo ngo kangkiné dupé. Ngo kaiké Tanvi Patir ké channel lo, ngo ene aru short video kídí do kai midak. Odokké ko sé notun pé YouTube channel ko ektang ko khulidak, odokké nolu appíngé bík channel ém appíngé support bilang, odokké bí mane ainé ainé okai biyépé, dolung lokkém vlogging ém biyépé, odokké bím appíng support bilang, odokké ngok éddíko kané duji noluin appíng support bilang, odokké ngoluk channel loin upa Tanvi Patir ké channel loin upa yampomang ro, ainé video ektang ko gíyé dém hin kala. Ngosin Tanvi Patir mé ngoi ríksu rílung, odokké bímsin ngo édín ko ríksuyeku, odokké kai, ai, film kangkap gídung ai Miro. Film kangkap gídung, odokké siyum Miro dé, odokké Miro dém kindagai bodang ngolu tol Dibrugarh dolongko kangkap. Odokké upa dolu sosin kangkap gídung ai. Upa dolu soin ngolu, upa dolut ngo jihetu mane upa dolut dungkung émpila ngo hoi kangkap gídung. Odokké appíng kalang Miro dé ainé cinema ngé. Odokké aidak odokké kosém aipé support lang baru ngo gídung. Bím aipé support lang. Odokké ko kai kai subscribe lu bilang channel ém, odokké are bona aru subscribe mane Mising ao hisape bímsin subscribe bilang. Kabilang. Support bilang. Odokké ngo supak aru video sém ngo dekhai bite luye, odokké nolu kapé dulangka sé ngolukké gate dé, odokké aru ejon ké gítíla dung, gítíla dung, odokké ngolukké biye bong ajo ko mílo katé lutoka video sém skip mapé, ngo dekhai bite. Supak ngolukké cutting solilung beginner mada ajo ko mílo ngolukké Miro cinema dém beginner ko ngolukké supak cutting lilung katé lutoka. Supak odokké ngolukké interval ikang, odokké ajjoko jirai sudung. Katé lutoka. Odokké pura tani kangkapé gídagai, kato édík gídagaji, bek tanié gídagai, sémpé. Odokké simké film sé hol ngoluk Mising sém, Mising agom sém ba Mising dírbí kílí sém mépakyoka émna sé olop bikhoye okaitak. Itak odokké ayo kapo dagai, odokké sílok video sé siyong aboi kapé katin comment bolo bilangka. Séko séko notun pé gíajin like, comment, share bipénam mitpanyoka, sa réngam aipé.